Assam University Dipu Campus Annual General Freshers Lapen Social Media Surini Rain Korapli Kipaman. Indeng Sirkep KAL Mahangkit Hekani Ketalon. Rongarak ronghang rongbong pen horbong anam kipujiapan kachisik. Karbing long life Adap Abirta long penili sami beauty baby non birtang ton pen arjuponitha. Jangmi poni phai phorni Dipu rong so pelong kido Langkung Habe Memorial Town Hall along Assam University Dipu Campus Student Union AUDC SU tumpen patirpi ponsi Annual Freshers lapen Social Media Surini Rain Korapli Abaha Kipaman. Bangsolong Aluhiaman pen Karbing Long Thomas Council EM in charge Education Department Richard Tong Bilapen Local MSc Johnny Timongatum Chetong Dun Dolo. Lafan alam the bang lagi overall Assam University penot apor central matindi asila so bangke mo apor itum kempon po asila bang computer alam dukop dak kem jigi adim long ledat pen penang adim ke dak Dimapur Guwahati lason situ kami will do for that. Lapen labang sosai prabjin pen pichun ponvek popusi ning thelo lapen labang sosai chun lipute Lu Charlie arisoi jangatum joy ke avarsai longpon popusi AUD CSU amaipu cherok basain tipen phirangke thengno ningje. The respected EM sir have assured us regarding our full-fledged university of our Difu campus. So by time I'm sure that we'll be able to have a good news and we will soon have a full-fledged university in Difu and Difu itself in Karbing Long. Lapen halapu AUD CSU kongchun bang jirsong timong pen kipachinia tengke CUET asatlang kidopen pinangan Lu ke Charlie amo maratum katiku kason sido athi pinangan atumke kachini ne pena joksi pinangan atumke Lu ke Charlie aphan katiku kason si nang dukoklo lasi Karbing Long Thomas Council pen sitame CUET asatlang aputhak Lu Charlie amo maratum aphan chirok to kasaya bang kipia kinang sotpusi pachini. Itung maching honai akai Dr. Tuluam Ronghang itum CM ang alangli kethenai lo alangli patum chief guest long chupalo sitame alangli asai ki do joini manglong le derlo boba phit sitame alangli pinila bangso freshers ki pachun long penang an nang charap nang chitu dundu penang an ki pachun nang charap dundu lasi pinitum ka chorogang tunga bangke ke hai Richard Tokbi education EM alangli tum apor kom hek posame wang penal itum han lam the jumesan na thandanga bol choro lo la pena ke hai juniti mu dak local MSc lumba jong alang li sistem ni tum pan pinan encouragement na pikang penang an lam the kiminang than tekang la pen isi ining kang sam dop alam pini ni tum mahin pen ning chi thedam lo ajat lo ning kang sam nai bang la lo ake hai Richard Talk bi education em alang li full budget university apot bang non process bom le posipu lasi ning chi thepik non ke dobom Tim Karbing Long Tom Pan jela bangso full university full pledged long tapo mate long pu posining thelo athi Karbing Long ke university ke sivet lata full pledged kali la jong si long lo bolotang te itum dak mi picji. News report Karbing Long live. Jangmi poni phai phorni Dipu rong so pelong kido Dipu klapalong Karbing Long Rongasar amai indeng sirkep mahangkit hekarani kitalon. Bangsolong Aluhiaman pen BJP MP candidate Amar Singh Tiso Chetong Dun. Bangso mailong KAL mai phupenajok mai jari ponsi mai ke phalam thelapen aluhi ke pachinia por kongchun bang pensi apor en ponlo. Pini bangso mailong Karbing Long Rongasar amai ningkan ese ke claim kidam jilapen Karbiaronatang jutang jubat ki pangchut hekjia phanta mailong chingki chingwai pon lapen Karbing Long rongasaramai asong koson pensi rong rup ki paching thur thekji lapen Karbi customer rona tengpen bisar kindara puthak kupuson pensi ki pangchut hekjia puthak chingki chingwai pedo Pini mailong Aluhiaman pen Karbing Long Thomas Council CM Dr. Tuliram Rong hanga phansi KAL asong hin pen chupha ponlo Bontame akapre kasai ke do pena joksi nili phansi nangche toidunlo pusi MP candidate mate Karbing Long Thomas Council EM Amar Singh Tiso pen nimje Pini KAL asong pen Karbing Long Thomas Council CM aphan panongsi nili phan pinpuralo nang pajir dunlo Bangso pinpuralo along Karbing Long rongasara mayalong kido rongasara tuma phan an bisar kindara dim aphan
หงพาละนางกิมปีนังจีและเป็นจวดลิจูเพโจอดิมาพันรองเกอร์เซตนางกิมปีนังจีและเป็นนิงกันเสียงบ่งลักโพอันอตังกาเกเคลมกิดามเจียพันนางปนงปีนังจีปูนางกัจจุนิงรีดูนาเต็งนิลิปะเพลงปนปูปุซี MP candidate มาเต EM อามารสิงที่โซเป็นนิงเจปอน si rong asar tum titu bini memorandum nangi pidundo isi bange hong khala nang kimpi nai polo isi bange rong ker labang so chokli chophai jodim sitame rong ker setan nang kimpi nai polo lapenako ke thoma bangke nitum phan non na bangke yearly 5 lakhs lasode mang yearly lak kripo tangka bang nang pabat po nang ipusi pulo la si nili cecakang no je nili land and revenue IEM dopen jasemet peda bangke nili kacipinda kalam dagali nili period hutan lobon potake ron nai busame lak po sosia potaron ponlo la pen ke apra bangke land revenue pen potak khajena ke long pona bangke lak thongkep lak likep la anvet teba fisa nona bangke nilidak revenue labang so arpu dengdet pen apike CM sar ahukum nang pin khat kado we pen pininga bangke chethek long lo land revenue bang kuti pho so se atangka bang long pon lo lasi non labang so land revenue long amidu mate atex ke long pon kuti pho so se labang so kelong pon lo ga joine sorgari gangbara tum hanta CM sar pen ani si pun chingki prui lo la pen ke labang so chingki abang ke pathir pon pu pusi ning the pon lo je aprang ke lak suri ke thongwet no bang suri ho bang ke pipon pu puta ni litum chingki lo la bang ke mo next annual election plan pon lo te ni litum deng pon po News report Carbing Long Live Pining aning kana pharman inghun arve misen kilong ja baha arnam pharupen rongarak ronghang rongbongalong jangmi po chikloni phai kre phorni horbonganam puikpo rongarak ronghang rongbong pen kipachitak pona birta nang litum arjuik tha bangso birta lake jangmi po chiklo non kirangji ni phai kre phorni horbonganam puikpo botor sarpo kuru katharbura karbiari chopen danglok artu plia pinpo senod mediatum angdi si horbong ot kraipen botor bokana pharman inghunarve phapon po labangso birta rongarak pen carbing long life executive editor rongbong tirangaphan klardaklam the than pachini pondo pining surini ra inkora plianing kana baha komara long ria long si kosona botor bokan pipajir ponjima labangso ang the khalabangso ani bongkrokalong klang ikpo Pinpo kipu arnam pharuatum horbong arnam ahai ki hangasai ke dengpon arona jutang lake socheng plangrapen angthun lobinong aprang prang ateng pen jongsi langdam lo pulote rongarak pinpo tum horbong arnam punak netema labang song thek pinpo tum kachilong atengsi non elituma karbiri chopen carbing long life abirta phan than pachinik lo tangte donatum karbiri cholam thepen le arju ponsina darora dang tum richo bakli sebelum ini pendang lok untuk dak pini masuk pini karena lo angkang apa itu meses mata isi pacitak kangtung mata pacini bangtung bangke kar i bangke lapulo masih non ke bangji itu dak jang po ciku itu tarik ripo dak bangke itu dak aktu kli sebelum ini pendang lok itu dak itu bang kli pendang lok sebelum ini pendang lok jadi botol sebelum pendang lok itu dak asoni bangke itu dak sepuluh rumah pen ting thangjir pen itum dak horbo horthi ot krai pen situm dak ahok te madonatum botor bokan aranam pulote man ki do kathar sarpo alangni pensi ki khlem kidam japonji athe horbong aranam aphan botor bokan menangjia phan luntumo pensi ingthum ponikpo lasidonatum bangsar saratum pen kipu botor alunang li theksita lunri potum tanghu athe botor poalun pulote lake kathar poalun banga hut pensi lun tanghu lapen kathar potum ethevet kilun bang sengpi pangreng khum pulung sar saratum kachethan inghonarwe nangki klo lake ha yeme khri tanghu
Nasidonatum karbiri chupen karbiara phan ki pachinialam jangmi poni phai kre phorni madu korte lapen injeratum sitame adamasar ame pendanglok chujun chukuan sitame ki claim kledetsi akime athi ke dam tangapor kachekoksi ki ong tima sila so aprang abangke nitum kumane rit jai sutiki rige pan pendang lo kumane rason nekai kilang ma me suklem ju damni potom bangke raso aprang bang si nekai yat ni athe mala so ni penu plom de tum ke botor ki kurpo na pen so ke phapo ihur arbe ke phapo la ke tum ke dak tadi tum der pugamali tum ke sikru kitur ani kitur adang an fansi tum ke lasu botor bukan tum ke phaji la so botor ke pha abangke tum ke laso ni hormon kipu ani Paroga khe arona jutang pen thengchum langkilo anparta horbongara nam kipu tanglo pulote meyang tonga bangke kombom labangso alam ilitumang bong kachini dam phai sikiong eson alam ilitumang bong kachini dam nangji lapen akhe kaprega tuma phantang labangso alam than iktha botor bukan kemise nangjia phan labangso horbongar nam ahai ke hangponake karbianglonga phan chot kali ladak sining pen pirthe chikupdang angkanga phan pusi ilitum kaching hona karbiri chopen than pachini pong media hoi pen ta ka bengong ka hot sini mano sony bangke tum motor sa pugar buku ikuru bangke hormone pu bangke mane chujun chuki mane pani pangdon sita su bangke asai deng je sini su bangke athema motor anam ki pulu klom te lake arbe ki jang sing tum kedam tang bangta athema bang motor sa pu kathabura masih bang lun tumbu pen bang lunji apurom puthi bang pincong ji lasu bangke arbe ki jang sing Hamren pen rongbong tirang karbing long life. Karbi Unemployed Youth Association Thihek pen KUYA asong ingdeng thong kebrasir kep mahang ke thegarani talon ponsi unemployed youth atum akiduk ki songalam the RD dojot pen kachethan pon. Pini jangmi poni phai phorni dogmoka rasinja klamlong Karbi Unemployed Youth Association ingdeng thongke brasir kep mahang ke thegani ketalon KUYA dogmoka area committee mai phu DB Singh ronghang kichari pona mayalong aluhiaman pen KUYA tirpia mai amai phu longkiram teron dunmai phu budho teron kongchun bang sar intimung bidi sar samsing kro tum pendanglok pinang an KUYA ki klem bang phu bang phiatum chitong dun Bangso mailong KUYA song pen ansose ki claim kidam kachipang tang ponja phan chethan pon anparta karbiari so nimso tum vorenga warsai kawia ki song pen kapejok thekjia phan RD dojot pen chethan pon labangso kachingwai abang ke jasimet pendilitum kewang jilang lapuson Karbi Unemployed Youth Association ajakong kapang tang lapen sorkar along dilitum vorenga warsai amokha dilitum kupuson si alang litumpen kilong pon thegima Karbi kacharliau sumar atum labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen asakuria mukha aburing warsai makha oson si kelong laptia phan niltum la hayam apthak niltum jasmet pen pini chingwai ponong la ola samben jitu nitum la ko anman orang warsa apus ke klan la long sitamin nitum kemat hamek do nitum chief minister pano pan lapen ilitum Autonomous Council ilitum kecing online ilitum Dr. Tuluram hang apan sitam memorandum sigi PG lai hui tam ilitum matham ek do asige wang lang ani election apilo polo tang ilitum lai hui sitam ilitum nitum memorandum ki PG ko district dong mukak pen semsing ti Karbing long life Rada sai ki claim atum pulote munthi pamisi claim nangji jongsi ki than ki pare atum kaheng nuanat japon rong pute ongdung atum aning dok pon peson si thek pon long sonsi patumi jangmi poni phai phorni phuloni constituency alo phuloni APHLC women wing atum pen phirangkya mai pha ponsi kidam tangani KSA George Timong lapen thomson rong piatum munthi pami me pen APHLC MP candidate JI ka tharaphan nongno ke jo pon thapa joksi phirangkya mai ki pha pon Phirangkya thengno lam the ki jai ke George Timong lapen Thomson rong pia tuma phan command nesi ke toisi lam kamen thu paningje pon lapen lake poisa chen det si lasona kam ke kem puta ar bok pon
alang litum political along lason kachirap dun mate rolling along ki bondun hera joksi bang pima ke toisi ningje thapare luputa ningje pon lasi KSA kam claim thek thete claim rinon irinon ki misen ki ja misen tum paklem nang puta upong richo habi pinpo tumbang sai etlo la sukang sai tang alang li chini dun den ma alang li nut GS KS elong ke mana munit pulote alang la hai lam ke chini dun nain ke ili alang li inut karbi lo chalia songlong inut GS munit pulote akemi alam si munit phantha nai alang li sarjai kathar alang li te inut arong supi along ke do munit halada asar lar alang agang bura tumphan alang li ningje arju tong la hai lam ka ke than lo ma munit phat halada arong agang bura sarlar habi pinpo phan lang cross alang li ka ningje lo ma ko mai me ke toy putong alang li la hai lam ka ningje ma alang li la hai lam mun thi pen si ningje na inke alang li inut aket he ka munit pulote alang li la sona lam ningje je den ang ho mata chipamen thu the den inke kuloni pen dir chuna rong pi carbing long life kidam tang jangmi poni phai phorni ASDC songjapo khor singkro ahin pen phirang kiamai padopon bangso hut alang ni phan kidam tang apor hut donesar ingtia hin pen akoi karwak pon thapapu thak sodak pen pinrem pon kidam tang pharokri sirkabra trokner kebra trokaning kan pen autonomous state demand committee thihek pen ASDC asong amahang kipathek pen kiklem kachepaduk anparta nonamat ASDC CC asong long tame non puta arpu dolang lapen west carbing long tame culture secretary anparta media cell arpu ki khidong abang pu phansi nangli socheng mandal congress committee SMCC along me phu arpu lo pu social media long kipache thangplup Donesar kathar aphan nilihin pen sodak pen pinram lo pusi khorsing kro pen phirangkia mailong ningje pon aki hai Donesar kathar alangi pen nitum thangnat kachira babe las kachira babe pin pen ajoksi kopusong sinili phan congress along PCC president nang pe tang pon lo ma Donesar kathar alang nahoga party along le chingbe dunon sitame nangli kalikalang lampen bangaphan mate niliphan nangpa phupon tap lapen nongno nangki jupon ke chokchi lasira ra hongjai long lamkhla chipivek nangji pusi khorsing kron parta alangli ri sangho atumpen phirangki athengno lamthi chepaklang pon abang social media long pangdak khun alam the puthak bake mane chokche nilige congress kali congress pen thang kachirap chitu dunabe non puda ASC central committee long sinili dobamla lasi adobe ningdu lo la ke hai Donesar kathar same la so bangke chokche la pena so puthak bang alangli chepe keng vek nai pusi nilhin ban same matha pani amren pen daniel hi carbing long life pini Adap Abirta ke lapansi kang ton poniglong cardon